والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. Samuru dani ke raxmu safani 285. A ga sigi, a ɲi furundu anŋe ke a ga ti, waj'al fiha, waj'al fihi, an na ɲaŋondi kallen di rahatana, o tumayen ŋa. Wa masarratana, a do ɲaxalinta fi, xa sigi ke ɲa. Naam, xa daga. Ha. Summa tusallimu. Ke ɲa ni. Ha. Taqulu, an ga tini ba'da rabi'a, ken na halle ya. Kabari naxatandin palle. Aha. Weri a da furundu an ga ke a wuto dangani. Nalli, ken na karraxi muy. Ha? Tayyib. A ga ti wa taqulu ba'da rabi'a. Naamu, ken ni xa sigi a ga ti wala taftina, maxa o jarabi ba'dahu kallen palle. Taqulu hadha. An ga ke kono bi isri kulli takbirati. Allah akbarun konŋe su batten di. Xa sigi ke ɲa. Naam. An ga tini. Kabari naxatandin palle. Allahumma ighfir. Allah an ga n xafarindi. Li hayyina. O biranton dangani. A do huru. O hadarano sere be ga to biran kamma. A do yuxabano sere be nu ganta yere. Wa saghirina. A do lemunu. A do xirisu. An na xafari o yigunda. A do yaxaru. An ke ŋa Alla. Ta'lam. An ɲan tuyini. O yille noqun ŋa. A do taxu noqu. An na xafari o saranon da. A do soro ku benu ga do sama. Ti muminaxun ŋa. Walili. An na xafari silami yigun dangani. A do silami yaxarun dangani. An na xafari mumini yigun da. A do mumini yaxaru. Biranto. Gelliya. Aha. A do kara huru. Allah. An ga da sere be birandi gelloyi. An nan kusa kaman birandi. Muminaxu kamma. An ga da sere be fatindi na sate ɲama gelloyi. An na kaman fatindi. Silamaxu kamma. An ga ndo wulaliŋintaxu. Biliqa. Tange malle maxun ŋa. Wa tayyibuna. An ga ndo senondi. Kallen da. Wa tayyibuhu. An na kalle senondi. O dangani. An na ɲaŋondi kallen di. O tumayen ŋa. A do ɲaxalinta fi. Sagan ŋa salamu alaikum. Naam, a ga da furundu an ŋa ɲa ko. A ma ti xa dangani, wa yuqalu, i wa tini hurendu an ŋen di ghayru shay'in mahdudi. Fora kutunte duranpe. Ken ŋure ni a ti duwan sire yogo i ga da hobe ko i fayi ken kono, xa ga da ke duwan ŋe suganda da ko. Xa wure heti nan tanga ma duwati ke duwan ŋe hurun callen di sallen ta ɲana, la duwan bane xere xerenten tay. Ken ɲa ni na ti a hodde pe an nan ti mani, Allahumma ighfir lahu warhamahu. Xoti hure ke salle, a tu xo an ga farlan sallu karagi tunu moxo be. O ga na sigi, a ɲa gani alimami, a ɲa ni xa kara alimami ŋa xumbane de. An ga na ti Allahu akbar, an na Al-Fatiha xara. Ara, a ke ŋa ra kampana, ŋa ra kanu ni kabaru kuwa. Allahu akbar, an na Suratul Fatiha xara. An ga na duguta, an na letin Allahu akbar, an dal ganda nan kitten ŋutu day. An na salli annabi kamma salata Ibrahimiyya. An na yille tini Allahu akbar, kabari sikkandin pay. An na duwa furenda, ken purun duwawu keta. Naam, اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بماء وسدر وثلج ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأبدل له دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وأدخله الجنة ونجه من النار. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. An na kabari, kabari naxatandi. Ke kabari naxatandi, an ga na kabari, Allahu akbar. A ga na linŋa nda an ga ra ke Allahu akbar ta naxatandi kota, an na salamu alaikum. Hakada. Ken ɲa hay xa ga giri lenki a ti gella ga na linŋa nda kabari naxatandi ke halle, an na ke duwawu hillandi tangana ken ɲa. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. Gelli almami ŋa na kabari naxatandi, n kabari a ga kudesu, an na duwa ti ke. An ɲimme a ga ni almami ŋa nda linŋa nda kabari naxatandi ke falle furuncallendi, an na duwa ti ke. Ken bire keta, an na salamu alaikum, ثم تسلم, saga an na salamu alaikum. Tayyib, furen duwawu ŋa be, o do duwawu ŋa be ŋari fare hadise ŋa sallallahu alaihi wasallam. I go be ya ti, i faren ga duwa, i hure be kamma, duwawunu ku be a ga di ko, mi ke ga na tene, i ke duwa ga n kara faren ga ku duwawu ko ni kamma. Wora Allah faren duwawunu ŋara gara. An ta labane wutu. Naam. Xa daga. Saga ŋo salamu alaikunu. Gelli fure ke ga ɲa yaxare ɲa yi. Anti. Allah. إنها. I go ŋa ne anti ni mani? إنه. Amma ri tabana. I go ŋa na ɲa an na ti اللهم إنه. Yaxare ŋa na ɲi اللهم إنها مذكر ومؤنث. Yaxare ɲa ga na an na ti Allah إنها fure ke. An tunbari yaxare ɲa ni. Ay, xa illa yi. Ba xotten pa ya ɲaxamina mene Babakari. ثم تتمادى, saga ŋa dumene. Tafin konŋe ŋa. Yaxaraxu kamma mari. I go ŋa na ɲi اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. Yaxare ɲa ga ni اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها. Furu hille ya ga ni ga di saxundi. اللهم اغفر لهما وارحمهما وعافهما واعف عنهما. Furu ku ga kiɲe sikkoy, nan daga wara gaboyen xempa. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم بضمير الجمع. Soron pilli ya ga ni بضمير المثنى. Baane ya ga ni, i go ɲa ga ni, an na ɲa ضمير المذكر. Yaxare ɲa ga ni بضمير المؤنث. Ke a fayati gelli furu yaxare ɲa ga ni. An na yaxarin damire lay. Naam, xa daga. غير أنك. Gantan ke ŋa. An ta tini. وأبدله زوجا. An ga nda kiine hara xada. Ken ga n pasu a duna dun kiine ŋa. Na tugu ti ke xarey. A wa ɲaana yaxi yaxey. Arijanna di. Li zaw. I kiina dangani. Duna di, ken bire yaxarin pure, an ga na yi sikki i gu huren kamma. O ra watini i gonda, i gu huren duwanŋen di. وأبدله زوجا. An ga na yaqqe hara xada, خيرا من زوجه. Ken ga n pasu a duna du ɲaqqun ŋa. Xa yaxarin pure ɲa ga ni an ta tini, وأبدله زوجا خيرا من زوجها. Kiine hara xada ho be ga n pasa duna dun kiine ŋa, an ta ken kono yaxaren kamma. Wayri, gelle yaxare ke, hure ke ga na daga arjanna, a kiina xawa arjanna, ga ɲi yaxini kiine ke be duna di. I su ga ni mu'mininu ɲi ga da me ɲa arjanna. A yaxina yayi. Donc, an ga na ke ɲa su, a wa xa langandi. O ga na ti an ga nda kiine hara, kiine yi, a ga ma yaxi kiine yi su, ken ni a kiine wa jahannaba. A ke ŋa aljanna. Walla ken ŋa jahannaba kiinen ŋa arjanna. Yo, i ti yaxare be ga yaxi igu filli sikki naxati. I su silaminu. A gi su da me ɲa arjanna. Alla na yaxindini koy. Tuwano i da digame fo gabe ko kendi, o xayida bane ŋa ndo ti xana toxo xa kilendi dayima. Hoho, Alla ga ma ko na hatanpanci. Fare ma duran ko na hatanpanci. An ga na ri tuwano ŋa na ri ken ŋa. يقول كل عالم برأيه. Tuwana ke ga ni a rayen ko, ويستدل إما بالنص. Ara, amma na aye gori ti hobe ra garuna manandi, walla na hadise gori ti hobe ra garuna manandi, a na qiyasu ɲogo dabari. Yogonun ti, a ga lagari yaxini yigo be. Kallen ga da ɲi yigo be kaccen ŋa. Gelli su ga na me ɲa arjanna su. A yaxini ke ɲa. Ke ni tuwano ɲogonu digame. Yogonun ti ayi, kinanu kubenu a ga yaxi ya di su ga da me ɲa arjanna. Fo be ga n pasu kinanu kusuy. Ho be darajan gi su kamma aljanna noxondi. Alla na yaxindini ke ɲa. Wori duna yaxaru benu ga daga na arjanna, ku ɲa n poranta arjanna yaxaru kubenu Alla ga di maxan kutu Qur'ana di. ونساء الجنة, a ga tini عربا أترابا. Alla di maxan kutu Qur'ana di. فيهن قاصرات الطرف. Yaxari ɲaxa deppu wani, عربا أترابا. A na ti, yaxaru wa ni, i wa ke maxan kuto, i wa ke maxan kuto. Ken ni Alla ga da yaxaru kubenu taga, i ga arjanna, i ga arjanna dunkon taxendi. Faren da ko hadise ŋa sallallahu alaihi wasallam, i go su yaqen ŋa na toro duna di. I go ke ga ni dina dunke, arjanna dunke ɲa ya, Alla wa toxun kinni arjanna yaxarun ŋa. Kun ŋa du toxo ma aljanna noxondi, nan ke ɲaxare lango i ga tini, arnan palaki. قاتلك الله. An ga o kina torono, a ga maxano, a na maxano wucce, mukkaxu wucce. Anta har dalla na daga hatane me a warino ko sagata yere. Islami yigo su ga ni arjanna dunke ɲa yi. Yaxarin bure ga maxa a ga n torono duna di. Aljanna, a yaxaru benu ga a dukku aljanna, kullangande ŋa xenna i gelli duna di. I ga langana. Tayyibu, xa kallen ga na ɲa, o ga na me ɲa arjanna. Arjanna dan kun yaxaru maxan kuto be ga koni, na maxan kuti, an ga dunŋa la i karankarendi xo duŋare. Xa duna yaxaru benu ga da Alla batu, na lo arjanna. Alla na kun ɲa tagayen porani dina arjanna dunkono. Tayyib. Ken ɲa n cikke o ga ti yaxarin xase kebe a ga ri faren ga ta da yaxarin xasen tarono aljanna billa ga digame ke wure famunu a xusa sigi. A ti i ga ti yaxarin xasen tarono aljanna. Parce que sere xasen ta aljanna. Alla kubenu ga na i rono aljanna, Alla ni tagana ni timmana, a ma ti sere su ga rono aljanna, a su rono o haba Adama tagaye ɲa. Adama sige. Adama sige ni mani me? 60 zira, tandume sogoɲe, tandume sogoɲe, a geme mani me metre? 30 metre. Arjanna dunken curono, a su na taye bane. A su taye ni ke ɲo haba Adama taye. An da ŋari. Donc, sere xasen tano, sere xasen ta arjanna, sere watunten tano, jangiranten tano, xumanten tano, da sama i sun tano. Ken ciga ga ti yaxarin xasen tarono. Ida, yere, a to ga na i sallini yaxarin purenŋa, an ta duwanŋa, nan tarina yaxi yaqqe haraxa dangani, kebe ga n pasu, nan tarina kine haraxa da, kebe ga n pasu a duna dun kinenŋa. Wayri a di kina ke ga na me ɲa nonga su, o ti xadi ga na ri do, xad. Bi mana a ra wa ɲaana, a ra wa ɲaana i dunan kine ke da yaqqe aljanna gelli ga da me ɲi no. Donc, o ga na ti a ri na kine tana haraxa da, ho be ga n pasa dunan kinenŋa, ke heti duwanŋe, ke na xollangande ɲa. O nta ken kono yaxarin puren duwa n callendi. Naam, xa daga. Ha. Aljanna yaxaru. Maqsuratun. I deppunni, i yaxon deppunni, i yaxon di fayindun di xanuyen cu xempentenni. I kinanu kamma. Arjanna yaxaru maxan kuto ɲa fayi. Duna hadamaremme, kenta duna hadamaremme. Aljanna dunkonu, aljanna yaxaru. I xaniyen di yaxen di natan xempentenni kinanu bane. Inta netene wandi go tana, i yaxen ta xenne wandi go tana. Sere be ga aljanna noxondi, a yigo nda yaxare. Nta arjanna dunke tana kina walla an ga natenei. An ta arjanna dunke tana yaqqe ŋa lanke ɲugo an ga natene nanti ɲaqqe ŋa ɲa ke. Hoho maxa, an ɲaxumen ta. Ar yaxare su maxa, an kinamen ta. An ta yigo walla a ga liŋona nda nan xota an kinai. An ta yaxare walla, a ga liŋo nan da nan xota ɲaxen ŋa. Wari arjanna dunkon ŋa bakka i ga me ɲi saxandi kelli hadisen ŋa. I wa bakka nan daga yala. I su ga na me ɲi, an do soro benu ga da me ɲi dunandi, xawo me ɲi di. Saxa ke hoho xobe he, i ti i nda yille ni kati arjannan kanun ŋa, i ga na ri i nda ro kanun noxon di, yaxarun ŋa gemmiya, nanti an ga gilli yere, an nan parampara sasa nan xota an ga gilli yere, an do noro be ga da an ga gilli yere ken norontan ŋa. Ken giyantan ŋa, an do giyari ho be ga n punŋa an ga gilli yere giyan ŋa, an do harampare do noro do timeliŋeri, nan xoto an ga gilli yere moxo be ga ŋa. Wari arjanna ke dayima daga na kaneya. An ga moxo su di daru lenki an pasay. Xumbanen pasu lenki, arjanna ni kunduɲa. Duna ken xa yan xana. Tayyib, i da ti arjanna yaxarun ŋa maqsuratu. I yaxon de punni, i yaxon xempenten ni, i na tandi xanuye, i kinanu bane kamma. I nta wandi ko tana xanna. La yabghina. I nta murindini ti kinanu kuy. Badalan, faraxa doy. La, arjanna dunke ɲaxarin na yigo wari nanti ke ga ɲin kinayi. Ay, a ga da yigo su wari a kinan pasa dangani ken ŋa. Arjanna ni ken ɲa. An ta na tere wandi ho tana su. Kebe ga maxa, ken ɲa n pasanda hohoy. Naam. Warrajulu. Igu bane. A ti mandi. Yaxarin gabo wa ɲaana dangani arjanna noxon di. Riwaya nu ɲogo ti igu bane lawa 70 yaxare. Riwaya yogo ti wujunu naxati yaxare re wa ɲaana igu bane dangani. Ahlul janna. Naam, lakin, Allah ma haqqe kay, annabi xa ma haqqe kay. A ti yaxaren gabe ɲi maxa aljanna noxon di. Yaxaru kusu suni kinanu munda. An ta moxo su walliya, kebe gi tu bakkandi, kebe gan ken tu bakkidi. Aljanna kappen do a bire me kamma kenta di. Toro xo senta ŋarini mugini, yaxe xo senta ŋarini, an kappalle manga, an kina, ya ɲaxe ŋa, an do foho ga me kamma, an ga foho muku arjanna di. An ta di kanga. An ta fo ŋalla, an ta yaxe xose ŋalla, an ta toro xose muku. Hoho ga gemmaŋa. Fiha ma tashtahi al anfus wa talazzu al a'yun. Ho be ga liŋi yonkinda. Yaxe ŋo daga munu ti hohoy. Arjanna nuxudu finni kenŋa. I da yere, a ti arjanna yigu bane. Yaxarin gabe, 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 ŋo ɲaana dangani arjanna noxon di. Naam. Xa daga. Ha? An ta ɲaana. Ay, a ma gemu de. Aha, yaxaren da. Kina gabe, ken ta ɲaana. Est-ce que gelli duna de ya ɲa? Yaxare kina gabe nta ɲaana dangani. An na ti yebo duna de ya wa ɲaana. Hore o ga dangi kebe yaxaren bane ŋo yaxini, i gu filli, i gu sikki, i gu naxati, i gu karagi. Xa i nta me ɲini, an ta me ɲini i gu ku hilli yaxun ŋa. Xa duna ken da a ra wa yaxini i gu manime. A ra wa yaxini hoyi, a do ken yaxun na bogu, ken na wara, ken na kara, a na yaxi fotana. Xa aljanna ken ta di de, yaxaren nta yaxini i gu filli arjanna. Wori kallen ta no. An den tubagindin dangara ken ta di. Tayyib. Yaxare, an ni ki yigu bane ya xalle ŋa arjanna. Yaxare la wa ɲaana yigu manime, manime xalle duna di. Allah ga da an yaxun caha, yigu manime a yaxun caha an kamma i su na ɲaxi. A ga da lemmen cahan do yigun jate su na xa, an na yaxi su i su na, an na sari su da. Mais arjanna ken ta di de, yigu bane ke ya xalle nan. Yo, xa yigon ke yaxarin gabe la wa ɲaana ken dangani, Allah wa yaxarin gabe gabe kinni yigu bane ŋa arjanna noxon ŋa. Naam, xa daga. Kabanden ta? Xa ra fayi siri. Wali janazatu ni muannasu ɲa ra, an ta xa ɲaana ɲu jima. Tujma, an tujma al janaizu. I na samba xanun ka huma may, na furun ka huma may. Xa ra xoten ko siri na mugu. Salli bane noxon di. Ba suntay. Allah ga da sere benu sate ɲa dome. I su xa na palasi bane, i debi bane. Kuru hille a ga ni, sikku a ga ni, a gabo inga xempe haqqe suyi. Xa ni suritini saxundi. A xa na salli suyi dome na ŋanne ɲaŋi kamma. Ken salli moxo, xa ni i saxundi me jondi. A moxo siri hanan ni ken ɲa. A wari na kono dangani. Gelli saranjate kebe ga kara dome, o ga kebe do komo siraxun do silamaxun jikki nan xoti suyi, o jikke nga kamma nan xoti suyi. O na ken saxundi alimami jondi. O na bane saxunda kin bakkandi, bane na saxa kin bakkandi, bane na saxa kin bakkandi, bane na saxa kin bakkandi. Migan xempe noxu be. Gelli yigun do yaxaru ɲa ga ni, o na yigu ku fila karindi me alimami jondi. O jikke ngiri moxo be, o na saxundi me falle kundun ŋa. Gelli yigu ku lemunun do xirisun ŋa ni, o na yigu ku xirisu ku fila saxundi, o na ri lemunun karindi, yigu ku xirisun ŋa. Yigu ku lemunun di xirisun ŋa na ɲame saxe ŋa noxu be. O na yaxarun xirisun karinday. O na ri yaxarun lemunun karinday. Ni soxundi me jondi kimbakkandi dagana. A wa telle xadi, ni ɲa foyi mu hotanu, kebe yo ga do komo siraxu jikkinan xoti suyi. Ken na ro naxanen di almami na ri sigi ken kamma. O na ho soxunda tanunŋa, o na fo soxunda yimmunŋa. Ho yimmu hotanu, na yaran cagindi, ho hurun calle ke sappanga sikki haqqe kebe. Huren na terjeje do me fo yimmu fotanu, fo yimmu fotanu. Kebe yo ga do siroyi jikkinan xoti su almami na ri sigi ken kamma. Xa dayima o na yugun duru ɲa karindini may, an ke da mani service ya. O na yugun duru ɲa karindini may, o na ri yaxarun karindiya. Lemunun do xirisu ɲa gani, xirisun duru ŋa karini may, lemunun na ri kariya. Naam, xa daga. Ha? ويلي الإمام الرجال. Rijalu ke yani fayilu. Igu ɲambi sini alimamiya, furuku igu. O na ku ɲa karindini ya imamunŋa. Ni saxundi alimamin jondi, walla alimami nan cige kamma. Naam. Wa maxa wara yi de. Ra xotten konna mugu. A timmandi. Gelli yaxarun ŋa na ɲi daga na yi huruku ga ni yugun do yaxaru ɲa yi. Igo ɲan, o na alimami sikki igo ɲa kamma. Naam. Xa daga. وإن كانوا رجالا. Gelli ga na ɲi yugun duru ɲa yi. I ni ho hasanŋunte ɲa. Gelli ho be yi. A ga bi sini alimamiya yugun duru ɲa ga no ga kebe do komo siraxu jikki i nan xoti suyi. O na ken soxundi alimami wure. Kutun na saxa kimbakkandi gelli gini soxundi me jo ɲa yi. O ga ni ɲara bane ɲa yi xa a na ri sigi fo hasanŋunte ke kamma. وجعل. I wa ɲaŋondini. Ken xa wure. Yaxarunŋa. Lemenan tugunnu. Xotten payi. من وراء ذلك. I xa wa ken palle. Katta kimbakkanŋa, haxa da saxundi moxo hana ke a konanda ke yi. O ga da banen saxundi almamin jondi fasanŋunte. Banen na saxu ken kimbakkandi, hotana na saxa kimbakkandi. Igun na kari may, lemunun ɲigummanun na kari, igun xirisunŋa. Yaxarun xirisun na kariya, lemunun xirisun na daga ma falle. Yaxarun lemunun na daga ma falle. Tayyib, ti keni, gello ga ni saxundi me jondi. Yaxarun na daga ma kimbakkandi. ولا بأس. Basunta. Xa da xotten payi. I ni su ɲa sappa bane. I wa tintondini. Katta alimamiya. I ho hasanŋunte, la, sallen xibare ɲeme yere o, jama na hurun jama, nan calli hurun jama ŋa dome, wari, kitu fille ana hayre di koni, inta bana de. Anga, kumbana ɲana in kollanga de, ina ɲa bismillah na de, i famu sallira. Ado bulundira, inta bana. Furu hilli sikki ga bulini kumbane di. Ado furu hilli sikki, a ga sallini ya dome, inta moxoyi de. Salliran xalle haxa da ke ɲa kono da. Naam. Sallira. O ga hobe do fasanŋuntaxu jikki alimamin cikki ke ɲa kamma. Igondo yaxare ɲa gana alimamin cikki igo ɲa kamma yaxaren na ra jondi katti kimbakkanŋa. Lemenen do xirisen ŋa na sikki xirisen ɲa kamma, lemenen na ra kimbakkandi. Daga na ra ken moxon kono do da famu. Naam, gella xa ga ni ɲa ho yimmu ho tanu. I fasanŋunte be o ga do fasanŋuntaxu jikki alimamin na ri sigi ken kamma. وأما الدفن للجماعة. Amma furun jaman bulunde. Furun kumbanen di. I bi ho hasanŋunte ɲana. Gelli honŋa. A ga bisini kimbakkanŋa. Ken dalilen na minna, xa da wutu hadise ŋa di المحدثون. Fare صلى الله عليه وسلم, wote 70 sayidin puren toxo kan jihadu di. Kan gajaŋeni. Uhudu. Tayyib. 70 ke sayidin pure. I ga duguta jaŋŋe ŋa. I gi xaburanun soxono, i ri katta annabiya. Woti Alla da jarabu ɲa ti finu dantanto. 70 ke sere ken pay hureɲe. Yanqinde xoni do kasankande nta di Alla di tumandi ke ŋa sayidin puru ɲani. I do i da muku ga kara xana kuɲa gemundini a ta yanqinde nta di, salle nta di, kasankande nta di. Ni wutu ani tani saxundi kummundi. Tayyib. Alla di tumande ke ŋa me xaburanun koyli fo incoxe. Seren pakke kebe ga kisi jihadu ke di, silaminun ga ni. 70 hure hay saxa xa yan xawa kippeniya. Haqqe kebe ga kisi ga makara, ho gabe joginte ɲani kuɲi meranta hari kippene do i masoro ɲaganda kundema. An ga to wajibi yogonun kippe kunŋa. Sero kisinto mana xasi. Jangiron joginto mbaga xay, joginto yogono masoro ɲaganda kundema. Joginto yogo wano sororan, ima hataji sereni de ma me kullan taxa xabra soxedo nan kippe hure xibare. I ja soro kenden to benu ga no amma jogi, alhamdulillah. Xa tampiye ɲa. Donc, jama ke roxoyen da i ri kata faren ŋa i da lojuron ko ayi. A ti xa da kummun xorondi. Xa da kum, a ɲa kun xoro xoron ŋa. Soro naxati karagi tumi raga, soro mani me raga rono kumbane di. Ken na gollen na wondi. Xa kuncoro sikki, xa ganari. A dango moxo ti xandaxi, i ga xandaxin coxono. I da ɲa sere bane su, a sere da bane su tan naxate sogoɲe. Kumme ke be ga da yori Madina. I da taxandiya, ŋa to ga ma gollen taxandi, ɲigo no kun kiran ŋa sikki do soro ɲi. I da taxandiya, gelli faren ke sahaba ni da taxandiya, xandaxi ke soxonde. I da taxandiya sere bane su tan naxate sogoɲe. Soro filli na kahadi. Xo sere bane su 20 sogoɲe, i ga na tan naxate sogoɲe xence, xa soro filli na kahadi. A xa na me tumanday. I da xaburanu ku i da me ɲa, i ga da moxon ko annabi da ti xa da kummun xorondi. I ga duguta, i ga hurun londini, i ti faren da ŋa ni woni rondi kam moxo. A ti xa ga na i sere benu soxundini me kamma xabura bane di. Xa di hayi ho be ga da Qur'ana xarana n xoti suyi. A ga na ke ŋa ra kin bakkandi, an da wari. Sallira, ɲa ganni, o na yari tini ken xennandi na almami na siga kamma. Ku benu a ga n pase, o na kun soxunda kin bakkandi. Xa bulundira ɲa gani, o ga ke be ya do siroyi jikki, o na ke ɲa sembeni xaburan kin bakkanŋa. Kuttu na saxa halle. Yo ti ken peti nanti xa ni karindi me gecci de, xa ga na bane soxundi kin bakkandi. Xa ga na karindi xaburan ŋa kin bakkandi. Xa na dori juru a lingen day. Na wara ma ga sigi neti, a sigi, an taxa xenne. Tayyib. Ken dori jura be ga linge, xa na fota na soxundi ken ŋa. A halle. Xa na dori jura lingen di ken xay. Xa na fota na soxundi, xa na dori jura lingen da xay. Ma ga n cigiti du, ma ken kumme ga n pagu. Xa xa ni hayini ya ho be ga do ho be. Ho be ga Qur'ana xarana n xota su faren da fasangun ta kun ko ken ɲa de. A ti aqra'uhum li kitabillah. Ho be ga da Qur'ana n xara sira ga Qur'ana tuna n xoti su xa na ken lo kin bakkandi. Fo be ga day xa na ken coxunda falle. Ho be ga na ɲani su kin xennandi ken ni su ga fotu nan xoto ke be. Almama xun xadi a ti ke be ga Qur'ana tuna n xoti su xa da ken ɲa wara sallen almamen ŋa. Ida, yere a ti, o ga na ɲi bulundiran ŋa, gelli bulundiran ɲa gani su, ho be o ga do fasangun taxu jikki. O na ken ɲa walla xaburan kin bakkandi. Ken ɲa o ga tan na yere do salliran ta bana de. An ga na, xa ga na i sallini furu hilliya. Yo, a ga na ɲi i gondo yaxare ɲa gani. Ken bire ke, o na yigo ke ya dengene kin bakkandi, xaburan kin bakkandi, o na fori naxa. Yaxare na ra halle. Naam, xa daga. Ha? I ga na sere be bulu. I ma sallay. Xa da xote ke ko ne siri na mugu. Wa wuriya. I da suturi bi mani i da doren cagay. Ken pure. Salle ŋa ɲaana. A furun kumme ɲa yi, ke kite ɲeme ke ɲa yi de. La, ke kite ɲeme no. Sere be, an ga to hadamaren men ken naxa sinte ɲa ni dayima. Al insanu naqis. A ga tunu hure i da yanqande kummen di i da doren bulay. I ti xori ma hure yanqande salle ma ɲaŋa yi de, xa ga da bulu. Hakaza. A, i ti xa ma, xa lele ke ŋa de, i da huren bulu de. Tayi, o nta jagana de. Yo, o ti majhabi ke kitabe ɲa ho maxa. Mara salangume re, a ke ma muskala suradi. A ken paxara ko moxo be, a tongun ne ke ya. Furen ke i ga da doren la, i ga da buluta, hari xa ga ma sanqe. Hari xa ga kamma, xa da dore ɲanxanda i na bulu nan duguta. I ti salle ma ɲaŋa yi de. Xa nta jagana de. A xa sikki xabura ke xa na salle. Wari annabi sallallahu alaihi wasallam a salli xaburanu mani me. Xaburanu mani me, xa di wutu hadise ŋa. Ke be hombinne ke be ga ɲi misiden cellana, a daga salla xaburan ŋa. Riwaya tanari a ti fare i ga daga xaburanu ŋa da furun, xabura kurumba ɲogore, a ti ke kara kambire ga. I da haqqatin kona da, a da sappan ciginda salle. Tayyib. O salli na xabura ɲi. Seren ke ŋa bulita. O ti na jaga, majhabi maliki ke, an ga na daga kitabi xoro ŋa, ho be ga xawa muxtasaranu. Kunti gello gana, o ga ma kanu nanti hure ke yelme. Xaba hure ɲelma into dangay. A hure ni gelli a ga ma dalla nan bulo gana to na jaga sasa su o ga nta ɲini a ga yeti a ga moti. Kunto ga ma kanu ken ŋa wucce a hure ni mani bulunde ŋucce ŋa ma dalla su. To na bagandon callay xa ken ca hatte. A ga bulita, doren ke ngora ita xa nta xa jagana de. Wori xa ga da furen ke mbulu na ra ken taxe kumme ke ga bulita a na minna. Hure ke a na minna. Laxara, xa ga da kummen taxe ita na laxara. Ken ɲa n ciki laxara dunko ŋarini mi gari gongondi. Xinta kiɲena i ma a xa gana gira kamma. Hakaza. Ma bulundano ŋana gira kamma. Xa girino ŋa bane yiri. Munkiro wa Nakiri warini, hobe do yangan xata gan xawa. Samaku ɲa gan xa warini hobey, ɲantu ɲa gan xa warini hobey. Gelli dorenga yan xa kamba, duna dunko ɲaxen gan taxa yita. Imbe, xabura wara gana. Kudu su dalilu ma dango maxa. Kebe i ga da gida ɲaxaren bulu. Kitabul Kabair, xara wutu Kabair ndi. Ay me gida ɲaxare. Nga tu anga nga ba ɲimme sere nga ne hobey bulunde, a ɲimme ɲan xana xaburande. I ga gida ɲaxare ke bulunu, a porte-monnaie ɲere. Xalisi nga be ŋa di. Hi important to ɲana ko porte-monnaie ke di. I ga duguta, i ga tini, i ga daganton tan na simme. A di ka i jibanun pucu hay, a simme haqqati moxo ɲogo ɲa xabura ke di. A ga kebe ga di ama, ama katu buruna di. Ay le kata xabura ke. Ke ŋuccinne a da ɲi imbe ɲan kumi xabura ke. A ti wa jagana na saye na jaga na ni porte-monnaie ke bagandi. A ga da ɲiɲe mbogu kammu ŋa ta a ga tintono kulle me ŋa. Ken na je xabura ke su imbe. Wuredu ndoren su ni imbe ɲa imbe nda buyi xo a ɲi furun kompe mpayita burun kompe a ga wuredu ke buyi moxo be. Ke ŋuccinne a da ɲi imbe ɲa ndaraga. Anda wa. Unta furen jagana de. A da doren caga ya ma fo ko sere, a ri a da saxen tirindi. A ti gida ɲaxare ke moxon na kam moxo. A ti xa ko ngiri bulundi da ŋa sasa n ke na. A ti i da moxo a wara. A buguti moxo ke na ko saxen da. A ta wa sallini de. Xanta salle, a hajunta salle haqqati de. Antorongati. Ani sallini ya de. Xa ta hajunta salle haqqati de. A bara salle haqqati dangina i di du nongolle. Salla na ɲa hayke waylu lil musallin. I ma har duguta bulunde ŋa, i mbe nda xabura laga. O nta xabura jagana de. Furen ke i ga da yanqandi kummendi na raqen texeta, i ga ti o ma sallay, o da ke ya waradi. Bakari giranda ga sigi halle. O da hoyo go toxo di, a xa nta xa jagana. Salle ɲagani xa salli na ya. Xa salli ni xabura ke. Fare ya salli hurun xaburanu ɲa ma fure su jaga. Sahabanu ŋa xo kemmo. Yo nanti o ga ma kanu a hure ɲeleme. Yo majhabi gumun ɲanda kelliti kenni ra'ayu ɲayi, xa ra'ayu be gani ghayru sahih. Sakuta ke musibon gabe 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 ŋari hotana, i da ko, a gani kemme ay, i daga xabura ke kudi na jaga ay, a ti i ga daga, i ga kiɲene fure ŋa i da ɲi kenda mane ɲi hure ke xanne ŋa surume. A da mexen curume ɲa ɲa garsinten ŋa xanne ŋa karon pilli doppanten ŋa ɲiɲendi. A ti hinno n xusiraga, i ti wi kittello no surume ke i na baga xanne ŋa. Kitte ngotini kiɲe surume ŋa i mbe nda kitte ke suraga na buy. A da doren caganda i nalli, na lo kompe ndaga wunu. I ga da xa tirindi juranda no ŋa daga Kitabul Kabair kuwa maxano. I ga daga soro ŋa daga kuɲi a ga da boguti moxo ke. A ga da xisa ke xara nan duguta a da i doro ke mbagi kitte ŋa ta xame kitte ŋari. Tayyib, o ti kebe ga ma ɲa ga dalla, ken, i ga da kebe ko ken ga ma dalla, hobe ga ma ɲa ku sino karagi tunni noxondi, ku be nu ga daga hiju ŋa. I gille ti Paris na kare ɲa wutu, Faranci no karu, xawa karu ŋutu na daga hiju ŋa. Avion kille ŋa yi, mobilin kille ŋa yi. Groupe xore daga, i do dawa gumu ɲan daga dome. I do yigo daga dome hiju ke, dalli dome. I ri nte yigo kiɲene debe ɲogoyi, sere bane bonoyi maxa hija no kudi. I sigi ken debe, debi dun ko kuni dema, ku dan ke demande nta duna sudi. I da i dema goli ɲaw ɲoku ŋa pande nu do xabura soxo honu. I da fure ke kummen jaga na bulu. I girinten pay hiju ɲayi. I ga duguta jaga goli ɲa ɲokke go xabura ke kun xorendi mungay. I da doren ɲankanda kamma. Bon, an ga ti kun tartibi ke sire ɲani, xa ga na duguta xa billa ga sankini. Mari xabura no ko i ga tini xa da yokku ŋutu. Parce que a ganga be xa ga daga ta hari nanti sere bane ɲelle hada man kanna. Nati xa da yokku ŋutu, pandinu xa da yokken cuto billa ga sankini. I da yokki bane xanta. I ti yogo ti a ɲi xabura ke kun xorendi de, est-ce que a bogu? Donc, i tahaquq o ma sanki hina a ga ma ŋari. A ga ɲi no ŋa suwana no ɲa. I faxa da jaga. Ken ŋuccinne, subhanallah. Ken ŋuccinne i da ɲi fure ke, samandinga wa hana menay. Samandinga wa fana menay na sereme. Ayin kollanga laxen. Subhanallah. I da kummen bulu. Xamen jambane wa jama ke di. A gari, Wucci halte ya nan daga a ka gumen cagata na masalandi, na masalandi gella ga fo be ti men jangada, i kulla to silami ay. I da sallini, i da na misidu ɲa di. Naam, gelli hara ga ɲi a torompante ŋa ɲi ganni ke hilagare ke yaxen na dina ɲa di. A bina burello no dinan tara surtout hay gilli hiju ɲa di. Man hajja, sere be ga na hiji. Hiju ke ga ɲa hajja mabrura. An ga na i gilli Alikaba, an ga da tawaful wada'i ɲa, an ga da an palle ko ya tan na ko kan kota. Amma ga dan cara kota bangarin do nan do junubu ga mari. Xa bi sharti. Hiju ke ga ɲa hajja mabrura. An do godo bane na buru haramunte ga madaga. A ga da yaxe ke ne qina ne yaxaren ci ga hi bane xoni be ta da wari Allah bane a dan ke men jangana. A ti ke na bure be ha maxa. Na bure ke kiti sababu. Lenki ga he ga da kalla xo ha ga daga moxo be. I nta kono serda. Xa an ga da i tirindi kundu. I na konanda. A ta dan ke kite be ha maxa sababu. Mukke ɲirini yanke ya jula ɲani. Xa jula ke sewada. Kallen ga kiɲena yi, kallen kiɲe yi maxa no ɲa. A na bure ke. A ma bagandi. Jati ke ma na bure ke bagandi. Gella hagada horo hube ko ya soro nga fola man. Ma na bure ke, ma na bure ke bagandi. A ta dan ke kite sababu ni ken na bure. A toro ngadi. A batiye nga ho sorono ken kamma. Hiju nga ho sorono ken kamma. Saraxa nga ho sorono ken kamma. Na misidu ndo madarasa nun taga ken na bure di ken nga ho sorono. Xadi xara. Nan juye na na bure haramun ten kita. Na li Allah buto a di. Na li ran kullu londi hurondo kiyanga misiden di. Anta hari bane sorono. Tayyib. Anda wari ma hari duguta bulundenga. Ida wonta xabura jagana. Ke suna do kenya. Wonta xabura jagana de. I ga da bulu kenta a ga ri fami nanti salle maɲa i xarni sigi xabura ke. O ti haranga da xaga da bade be harakatu xadaga. Xa ga ri ni, i da bulu an xasri haqiqa ɲani. O ku, o do ku ganta dina ketu, a do, o te lella da nunya ita, i na tu nan to xari duwa. Kenya halle gellanga daga do, qiratu be ga kitene salle ke do bulunde ke a di. A da an cirenga nanga mulan daga duwa da, an telle xaburanga. Har xaga da ni, a ga kiɲe daru, an ti da xadaga xaburan koy. Ni daga an tunci xaburanunga. An daga sigi xabura ke kin xannande xo ga salle ni samba nga moxo be. Salle ke ni duwawunu be ga ko nan na sigi nan duwa da. Hada ke ani hurun calle. Hurun calle ke suni duwawu ɲa da. An calli na ya. Fare ku buli halle ani fare nga salliya. An xana ɲana kunduɲa. Yo, oto ku jurande ke na ngana daga xoto ngana ɲi be problème nga human kamma, an daga na sere sere go xaburan ko, mampa ba xaburan kisma ko, an ga da wari sere go da tirine daga, kun telle tegayya, ken ni mushrika gunya. Wala i daga ɲon ko la xaburan ɲi munga i ga hoyo gono ko do. Ken nu hilla kapenya. Kumpere. An telle duwa hure, hure ɲa haju ina duna dunke. E manna hure maxa, miskin. An na tante ɲa ni di sere su ga duna de, an nan duyi da, an na sadaxa bagandi da. Xa na ɲille daga na ho muru huren kanga ken ni turi. An na konte mushrik. Ida, an telle sigi xabura ke ken xanna ɲa de, an na duwa dangani. Yere, maji habi gume ke, ti yere, hure be i ga da bulu. Salle maɲa yi. A ga tuyini nanti salle maɲa yi da suturi da ɲiɲellay. A ti salle ɲana xabura ɲa yi de, a dan ke digamene halle sunta ke. Salle ɲana xabura ɲa yi de, yo an ga na daga ɲi digamu tarunu benu di, nanti gello ga na tu bulunde madalla. O ga na jaga o nta ɲina ga moti, o na jaga o na bagando n callay ken masa, ken bete ho sahalde. Naam, a daga. Ha? Salle nta ɲana serenga. Qad sulliya alayhi. Salle nga ɲi ga ɲaŋayi. Yo. La, la. Inta ka hemey de. Sora ke ɲamera ɲani, xara kitu ku terinka de, parce que kuni ikhtilafati nunga kitu benu di, majhabi nun digamu nga bakka me wure digamu be ga na gemu sahaba nga. A do digame be ga ra sahaba mputu. Nanti fure be i ga sallay, majhabi Maliki ndigame ɲani. Kidan ke digame lampunte ɲani, ke digame tongunta ke di. Digan sahabante be gan tongunta ke yo fayri na ko nan dangani. Na i kunti hure soronga salla ita. A ɲame, seren ta sallini. De sa i majhabi ke me makew. Masala, hure be i ga a giri Bamako, Seba girana jigi. A giri kuruku be no hay gilli Paris. I ga gilli Konko. I ga gilli duna no kuncu i do ke singarini. Sere be ga sallini a Paris, ken be taxandi sallina yere. Hakaza. Sere be ga sallini Bamako, a gabe. An dari yere xa wona sallay. Ke ɲani tonŋuna. Hure. Hara ga yere a soronga sallay. I ga ma daga bulu. Axa xa ga na ri huren ga saxa su, xa wa salline. Hakada. Yo xa ittifaqu nga kebe di, sere be an ke nga ɲi ga sallay, jama salli huren ŋa. Soro tana nuri, xa kun ma sallay. Xa kun benu ga ri xa ga ma sallay, xa kun lawa yillene salline. Mi da wutu i da daga noxu tana. Soro benu ga no kun ma sallay. Hure ke ga saxa i ga ma daga a bulu, kun xa ra wa salline. Xo furu ku benu harini ta ɲaxe ŋa yi. Yo xa ereri baane ŋo ku maxa di a ga ɲaana xaramugu siri. Li menne an na xara na tu an na golli tayi. An ga na sere be wara di an na noxun Qur'an da. A kama nga daga ga ma raga ni ke ɲa. Masala, furu ku benu hay gillo da terera ŋa yi i di garini. Soro ɲa di lini. Salle ke be ga ɲa ŋa yi Faransi. Ku benu da gari, i wa ken salle di, a ga da ɲa an ke nga sallay Faransi su. I ga sallay Bamako an ke nga no an sallay. Xa da ndari kara yere i ga na i salline xa kun ta salline. An ta sallini hure i ta hillo. Sere baane an ta sallini hure i ta hillo. Jama hana ke ga salline an ke nga kundi. A gari jama tana gari kun ga na yillene gilli nan sallay. Walla xa daga kiɲe debe tana i jama tana i kun xa ga mulla nan sallay su. An ke nga ɲi ga sallay ta hana nga kun ta salline. Xa kun benu do hure ngari xa ga giri noxu be i ga sallina i no xa kahiya xa di su sallay. Xa gari yere be yere ko nga na i salline xa kun ta kahiniya. Yo, ke xoni yere ri ŋa no, ke xata ŋa no de. To ambala xo ɲa golleni ke. Sere baane an ta sallini hure i ta hillo. Xa nanti hure be i ga salla i ta sallina maxa ɲa yi, ken peti sahaba ya. Xo nassa keni ke ɲere, ken ma saha, keni da'ifun jiddan. Fare sallallahu alaihi wasallam. A ga kilen ŋa a fatiyen xibaren di. A, i salla i kammo. A, fare soro benu ndaro. Fare ɲimme hure. Soro, fare a fati Aisa kompe kedi. Ya xaburan coxe no ɲa. A fincu ɲa no ɲa. I da bulu no ɲa. Ama bugu sellayo. Soro benu ndari, ndaro xa kun ga na sallay, xa kun ga na daga. Sere benu ndari, soro hilli a ga da me ɲi no ho, xarina xa na sallay baane baane. Tayyib. Nanti ga salli huren ke ŋa ton ta xa salli de, ken peti sahaba. Ken ma saha. Ghayru sahih. Naam. Fare ɲimme sallay kundu ɲa. Ati, i do hure, i do koɲi bakkati Aisa, radiyallahu anha, Sa'd ibn Abi Waqqas yani. I do sahaba be ga fati, Aisa ti xa da na bugu ti ya misiren di na sallay. Parce que sahaba nun sallay. Aisa ti da bugu ti ya misiren di na sallay. Soro ku yogonu da ken na kare Aisa ma wori do hure ke na lo misiren di. Parce que ke ga majabi Maliki do i kun xa bara ke ŋa. Xa ghayru sahih. Aisa ti manin sigi xa kun ga mungunu karama. Ibnu Bayda, a re muku hilli Suhayli di kapalle mati faren calli kunga miside ɲa di. Umar ibn al-Khattab, Abubakar, i salli koy miside ɲa. Tayyib. Xa muhimman na do maniya, i salla ya me Aisha ti i da mbugu ti xa i na sallay. Wori a ken, yaxare ɲa ni a ken ta bakka nan daga jama ke di nan daga salli do, i ku ɲa, nan daga salli do sahaba dunga. Xa ti da mbugu ti ya, wori faren miside ke da kaɲini bane. I na bugu ti i ga na hure ke soxondi miside ndi, i na ri na sallay. I da na daga. Naam. I ga salle ŋa ɲaana hure ŋa. I ga sallay, jama ga sallay. A ga na ri jama tana xawa salli nay. Sere be ga ma sallay ta hana ŋa, a ŋoyle na salli nay. Xa ga na ɲi sere su ga sallay, jama hanandi, jama tana ga na i salli nay, an ken taxa sage nay. Naam. Woy salla. Salle ŋa ɲaana. Ala aksaril jasadi. Haten po gabe ŋa, kitu ɲani kuyi de, la, ke ga ɲameno ɲayi de, haten po gabe. Kweni mani, asidanu, kubenu ga ɲaana dunandi, walla sere ga sanki, a ga da moroso wari. A ga da a hate ke ho gabe ŋari. Yo hate ke ho gabe re, muhaqqiquna nun ti, digamen ta do xa ga da kebe ŋari, ken gabe ŋani de. Xa ga da noxu be wari a ga xorana o dangani, an ga da ke ŋari, hadamarenmen dan ke morso ke ŋari ke a kara. Tayyib. O ga da noxu wari, bi mana xa da hinkollan bane wari. An ga to hinkollan pete ho gabe hatendi. Mais xa ga da hinkollan ŋari, est-ce que a birene? Nanti a wo ga ma kutte ŋari, a wa ɲini kutte ŋa birene, est-ce que ke ŋati? Ken ta xadi. Donc, hinkolla ke xa da yanqe xa na kasanka. A ga n callay. Xa ga da noxu waradi. Ken ga ŋari su a kara. An ta birene. Donc, ken ga na ɲa hari morso ne be i tuwanon ti xawa sallini ken ŋa. Wori danxanaxu ŋa no nan ta kara. Yo xo ga na kitte ya wari. Ta. Xa da tan kutunte ŋari, xa da kitten kutunte ŋari, parce que kulla kutini bakka hadamarenme ŋa na ɲa, a wa hina biren. A na ɲa sida ke di, xa da tan ŋari, xa da kitte ŋari, xa da morso yogo wari, xa da toro ŋari, xa da doromo ŋari. Xa ra wa ɲini ku kuti bakka ya joginten kutten ŋa noxo yogo, a birante. Donc, tuwanu nda me soxi ken da, hari ni sora ke ɲa ma ke ɲa. Soxiye ŋa ken xoni di. Yo, i ti hari ken xa gello ga na kitte ke ŋari moxo di, walla morta ke xa da wari moxo di, an ta birene. Wari masala. Toge muma, muma, muma. Xa da ɲi ken bagay. Araba an ta xa birene. Walla xa da nuxulle mu ŋari. Xa da kuse ŋari. Tayyib. A kara. Ken da koy nanti noxon kare. An ta xa birene. Ho be ga ŋari su. Dan xana ku ke ke ga ŋari su an ta birene. A kara. O nta tu kutte ŋa noxu be ya. Xa ga da morsonne ke be xana kunge mundi. A xana salle. Yo, ke ɲa ni ho sahante. Ke a ra ga ti, salle ŋo ɲaana haten po gabe ŋa. Bi mana dan xana ku ŋa fo be kamma xa ga da ŋari, an ta birene ke ke ŋa ŋari su a kara. A xana ke ŋi mundini a xana salle. Naam. I da me soxi. Sallen di. Kitte xa wara yi. War rijili, a do ta xa wara. Kitti baane, xa da ke ɲa wari. Ta baane, xa da ke ɲa wari. Yo, i ti hari ken xa sikka ke ni soxiye ke ni ya. Gello ga da ta ke da noxu be wari, ma kitte ke da noxu be. Qad yakunu ke la wa kutini bakka sere ŋa. Na ɲi kittin xabe ce baane, xa da kittin degere baane ya wari. Na kutu xurungo ŋa xa da ken baane ya wari. Xa ma tagumance tana su wari kahinayi. Ho be ra ga koyino i nan ta kara. Xa, qad yakunu, xa da ɲi gundu honu ɲa n da raga yige batte ŋa no i da yiga. I da kitte ɲa toxo, i da ta ɲa toxo, amma re. Xa da ta baane wari, xa da kitte baane ya wari. Mais dalile ŋa no ha, parce que xa da yiga da. Walla i sida ke be ga ɲa xa da a batte ŋari. Mais solima xa ga da morso be ɲi no, ken ni ta yi ta walla kitte. Donc, o nta morso de ke kontene ken bire, dan xana ku ke ga kite nan ta karata. Intaha al amr. Morso buccine ke be ga ra xa ga da ŋari, xa wa ŋa ne ŋutu ken kamma na furun golle ɲa ŋa i na bulu. Nan callay na bulu. Naam, xana ga giri sora ɲimme ŋa, insha Allah.